An·ching 2019 bilsio MP election ong·aha. Bilsi 5 gape da·alo an·chingna MP-ko gital dake seokna election-ko ong·atenga. Garo Hills gimikko sak 24 MLA-rang gnang. Indiba MP-de sak 24 MLA-rangni gisepo saksasan dongaia. Khasi Jaintia Hills-o sak 36 MLA-rang gnang. Indiba MP-de saksasan ong·aia. Uni gimin an·chingna chanchina nangbatgipa ia MP election ong·enga. 1977 bilsio an·ching Garo Hills-ni manderang krimkro Pa P.A. Sangmana vote ka·e MP songaha. An·chingni seokako man·e Delhichi ange sorkario bak rengsiko man·aha aro India a·song gimikko dilna gita minister-koba man·aha. P.A. Sangmani jensalo India a·songni saksa dilgipa ong·on, India gimik P.A. Sangmani changa sapani gimin, ma·siani gimin mingsinggangaha. P.A. Sangma, P.A. Sangma, gimikchin gipangaha. Aro A·chik a·songni bimingba til·doangaha. P.A. Sangmani MP ong·na skang India a·song gimikni manderang sawa A·chikranga. A·chikranga bano donga, Garoranga bano donga, Garo Hills bano donga, uijachim. Indiba P.A. Sangmani gimin A·chik a·song, A·chik jatko India gimik ma·siaha. An·chingni rasong chaanirang, an·chingni A·chik a·songni mingsinganirang bang·aha ripengrang. Dingtang dingtang opposition-ni manderang, candidate-rang aganenga. Ia P.A. Sangmani family-na A·chikranga maina vote ka·a? Maina dingtang mancha namnika? Agananirangko dakenga. Indiba an·ching orto gnang. P.A. Sangman A·chikrangko niksengatgipa, A·chik a·songna nambe kam ka·anggipa mande ong·a. Minister ong·na skang Garo Hills-o National Highway ingipan dongjachim. Ia na·simangni song sepango Dainadubioni, Dudhnoi-ni Dainadubiona, Dainadubioni Baghmara dakgipa National Highway 62 ong·a. Rongjengoni Nongalbibraona dakgipa Tobu Nengkra ramarang namen namja. Uko gariprang kam ka·achim. Indiba, da·on rama block, da·on rama block, da·on dolong be·a. Patna, da·o kam ka·enga. Paikaroni Turaona Bajengdoba gita dakgipa rama. National Highway 51, sawa ra·baaha. Uan skanggipa A·chik a·songni National Highway ong·a. Iako P.A. Sangma ra·baaha. Skango Tura Bajar, Tura Bajar donga. Indiba Tura Bajar ong·oba, an·ching jekai songadamo da·o bajar cha·enga. Boret bojet noktoprangko rike bajarrangko cha·a. Indiba P.A. Sangma, A·chik a·songko nitoatna, namroroatna, silroroatna, mingsingatna, nambegipa, dal·begipa nokko gadanggni rike nokningo bajar cha·na supermarket-ko ra·baaha ripengrang. Ia A·chik a·songna rasong ong·jama, Shillongna skang supermarket-ko, shopping mall-ko rikchenggipa an·ching Turaon ong·a. An·ching rasong cha·na nanggen. Aro na·simangni sepangbio donggipa Deppa Saramanoba, Saramaonoba, A·chik a·songko silroatna janggi tangani dingtang dingtang cholrangko on·a. P.K. Sangma railway head-ko ra·baachim. Indiba, saniba sajaniba kattarangko ra·e public-rang a·ako on·jahanigimin ino rikna man·jaha. Jensalo 2003-o anga MLA ong·paaha. Aro P.A. Sangma 2004-o MP seako man·taiaha. Chinga Shillongo gronggrikaha. Golpo ka·e robotingo P.A. Sangma angna aganaha. Anga A·chik a·songna mingsa nambegipa cholko ra·bana chanchie kamko ka·o anga chu·sokna man·jaenga. Angni janggi tanga gimik anga kusi ong·na man·jaenga. Anga changanti MP election-ko amoba ia kamko chu·sokna man·janigimin anga dukko man·enga. Anga sing·aha maia. Bia agana, A·chik a·songona anga rail head-ko ra·bana manderang ma·sisrete uko rikna on·jaha. Anga iako chu·sokna man·jaokon angni janggi tangao. Anga aganaha, na·a man·ode Mendipathar-ona uko propose ka·na man·jawama? P.A. Sangmarangsan aganaha, angchiko nie. Na·a manderangni a·ako mane on·gen? Angkorangsan sing·a. Anga agana, ade man·aigen. Man·bebegen? Angko changgittam sing·a. Anga agana rake agana, a man·aigen. Indide, anga da·o re·angpile, anga angni proposal-ko Lalu Prasad Yadav rail minister ong·enga, railway minister ong·enga. Anga on·gen. Ade man·aigen, agana. Re·angbebeaha, proposal-ko on·aha. Sanction ong·bebejok, survey ka·jok. Da·alo Mendipathar-o rail head-ko rikjok Garo Hills-o. 2013-o Mendipathar-ni rail head-ko lockdown ka·jok. Bengnang. Uni ja·mano pile gronga chinga Shillongo. Bia agana chinga North East-ni MP sak 25 forum-ko dakaha. Aro forum-ko dake chinga Dhubrioni Phulbariona dolongko ka·bachina. Aro ia dolongko ka·ani ja·mano second line of supply line-ko dakchina chinga mol·molaha. Chingni proposal-ko ra·chakaha. Da·o sanction ong·gen. Phulbarioni Dhubriona rikgipa dolong kilometer 15 ong·gen. Asia gimikko bakrobatsranggipa dolong ong·gen. Aro dolongko rikani ja·mano Rongram gita, Baljek gita, Williamnagar gita, Rongjeng gita, Nongstoinyona, Nongstoinyoni Silcharona, Jowai gita chinga ramako dakanggen. Tripurana, Mizoramona, Manipurona ian supply line ong·gen agana. Da·o P.A. Sangmani pilak agangipa jumang riksogiparang be·en pil·na sienga bengnang. Indake A·chik a·songona ia jol gimikna niksamsoe kam ka·gipa mande ong·a. Aro an·ching rasong gnangbea. An·tangosan ia nikaniko, ia kamko, ia dilaniko bia bon·chipatjaha. Dedrangko A·chik a·songko dilna gita name dake skie patie lekka porarangko on·aha. Leadership-ko skiataha. Da·o P.A. Sangmani depantean an·chingni Meghalaya a·dokko Chief Minister ong·e dilenga. 2018-o Pa Conrad K. Sangma NPP-ni dilgipa ong·e NPP sorkariko a·bachengaha. Ia bilsi dokni gisepo na·simang dingtanganiko nika. Maia dingtanganiko nika? Ia na·songni sepango donggipa Kentraoni Dainadubiona chasotgipa dolongkoba sanction ka·aha. Skango ia dolongko matchotode, na·simang ia Bugakoloni Dainadubiona hospital-rangona sagiparangko ra·angna neng·ra begnok. Indiba da·o dipet na·simang wagia sikde wilwileenga. Kentrani manderang dutaina re·ange wilwile i·baenga. Maiba Dainadubio kam nangode chel·bee wilwile zero dake i·baenga ripengrang. Ia gimikko nike, na·simangni MLA na·simangna ka·sae ia proposal-rangko on·aha aro ia kam chu·sokna, chu·sokna bang·jaha. Uandake wagi sio donggipa manderang awa Chilkalpakrona re·angode manjako batna nanga. Bajar cha·na nanga, wachio bajar cha·na man·ja. Indiba da·o dolongko rikenga. Rikenga. Songo noko donggipa game cha·giparangna, chile cheke cha·giparangna, dake rike cha·giparangna, baring chiwale cha·giparangnaba tangka poisako de dakchakna an·chingni Chief Minister rutirangko nikgipa aro idea-rang gnanggipa ong·a. Uni gimin an·chingni A·chik ma·giparangna, self help group-rangna focus-rangko dake tangkarangko sualenga. CM Elevate program-rangko dake saoba game sue cha·gipa manderangoni ia game sue man·gipa bosturangko bajarona palna garirangko nanga, uarangna garirangna subsidy-rangko on·enga, garirangna cheque-rangko sualenga. Uandake chalambe bi·sarangna lekka pora bang·e poraipagijagiparangna Isolni patigimin dingtang dingtang gunrang gnang. Ia dingtang dingtang gunrangko jakkale janggi tangani cholko man·a. A·gilsak gimikko kal·susaanio, boxing susaanio, rollerball kal·susaanio, cricket kal·susaanio, volleyball kal·susaanio, ro·ongko susaanio, javelin throw-ko susaanio, ba jrimako de·tong susaanio, susaana gita, training ra·na gita, dingtang dingtang nambegipa biaprangko, stadium-rangko an·ching Meghalaya gimikko rikaha. Na·simang Turachi re·angode, a·gilsak gimik dingtang dingtang a·songrango, London-o, Berlin-o, New York-o, jekai stadium-rangko rikaha, apsan standard-o an·ching Meghalaya rikaha. Uni gimin ka·sa ripengrang, da·alo NPP party Meghalaya sorkariko chalaenga. An·chingni state-o chunga gita tangkarang, paisarang dongjaenga. Bang·a development-ko ra·bana an·ching Chief Minister krengenga, jotton ka·enga. Uni gimin an·chingni MP candidate-ko Agatha Sangmako an·ching MP dakatode, re·anggipa chango jekai bia Meghalaya state-na, na·simangni job card-na, low cost housing-na, PMGSY ramana, JJM-na, scheme-na, tangkako crore-ni crore man·e on·na gita mikkangchiba an·chingna bang·bate man·e on·gen.